El lunes pasado hablábamos de un poema inmortal de Rudyard Kipling que mucha gente tiene en su despacho, mucha gente famosa ha tenido y sigue teniendo en, en los despachos y en las casas, que es If, Sí. Y entonces he cogido una serie de traducciones, eh, las he trufado y he hecho una que yo creo que reproduce el ritmo del original. Y dice así: Si logras conservar intacta tu firmeza cuando todos vacilan y tachan tu entereza, si a pesar de esas dudas mantienes tus creencias, sin que te debiliten extrañas sugerencias. Si esperar puedes tú, inmune a la fatiga y fiera a la verdad, reacio a la mentira, y el odio de los otros te deja indiferente sin creerte por ello muy sabio o muy valiente. Si sueñas sin por ello rendirte ante el ensueño. Si piensas y de lo que piensas eres el dueño. Si triunfos o desastres no menguan tus ardores y por igual los tratas como a dos impostores. Si soportas oír tu verdad deformada para trampa de necios por malvados usada o mirar hecho trizas de tu vida el ideal y con gastados útiles, recomenzar igual. Si el total de victorias conquistadas lo puedes arriesgar en una audaz jugada y aun perdiendo, sin quejas ni tristezas, con nuevos bríos, puedes restablecer tu empresa. Si entregado a la lucha. Con nervio y corazón, aunque desfallecido, persistes en la acción y extraes energías cansado y vacilante de la voluntad heroica que te dice Adelante. Si hasta el pueblo te acercas sin perder tu virtud, o con reyes alternas sin cambiar de actitud, si no logran turbarte ni amigos ni enemigos, pero en justa medida contar pueden contigo, si alcanzas a llenar el minuto sereno con sesenta segundos de un esfuerzo supremo. Lo que existe en el mundo será tuyo, y por si fuera poco, serás hombre, hijo mío.